Inche gwantwera amato gete agotereria obochafu ribaga akoraba, rora ango. Yaani ore lazy gaki siga. Yaya, Nchake aye gosomia gwetwera- saii ng'a obe gwetwera- omokungu naki- tokoba. Naki eki are koraba Egento ekiane eke giasomba omochanga, nagotebia amato, nare kobwata amato aria nsiberie endoo, yare koraba se, tigana nainche. Obwo ne steel wool natumia. Bono mambia nainche na endoo igo tari gosibia kebuyu mato aye. Ngosibia are ekebuyu, kora ang'e ekebuyu eke korwa ime. Ime? Ee. Ime ngosibia twarenge? Kora iga ee, endoo eye nere negundete ime. Nonya nere lakini natema. Buya buya nonya na abanto mbari gocha gokumia naki tokobera amo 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 iga sigara. Ase gaki goika bamanye bono iga nerure nsomigu buna nkoba omonto omuya ase ekenyoro. Igo gwancheranire nainche na omonto omuya. Beka ekebuyu iga ngobuchere amache. Eke ngegotoba. Togotiga ngobuchere? Gose tobeke amo? Toko waste chinsa. Tiga gokora amache igo koreta ebuku erende igoro naende ne chianga ngochi gosibi. Gokora ng'ora iga. Mpaka kosukia amache ogosukia ng'ora. Eh, iga, torochi bono achire amarabu se. Rintana korora nkobirora ande na gesare. Iga. Naki igwete akobuga? Eh. Aya bono aba, osiberi chiaye. Aichoi? Amakoro okore igo ouname gochia roche. Beka amache aichire. Korusia nare onye ndiria koigatereka buna obosiga naigatereka omanyete gose okorire ero gosibikia. Eh. Oroche ore omanyete neba gingocha iga kera rituko, ngoika iga narainyore egento. Ki ekio? Rituko gete rende nachire roche ng'ora iga, inde nakamoigo kane agake, gatankonye. Nkare koi koumama iga gateneine korwa ensemo eria, inkobucha ebiane ngakora ngachaka akaye, manye koigwa ng'a eng'ombe ya yayana korwa magega yane, inki nakorete? Ingatuma timaeti goaka nonye na ontimbu, inkakura, inkakura kinde amache gwa tingwe amache na amaya korende nabo nare gocha gokwa. Teba ng'a ore omwoba. Ah! Eng'ombe tata nonye omanyete bagoteba omonto otari koboa eng'ombe ere na eng'ombe. Igo inche tintageti mbe eng'ombe. Igo inche ntoboeti eng'ombe inche na eng'ombe.